Hello again. Ahora vamos a ver dos sonidos similares. Uno que es sordo, sh, como sh, o como la palabra shoe. Y el otro que es sonoro, j, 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 como en la palabra decision. ¿Listos? Empecemos. Primero, sh de shoe. Es el mismo sonido que se hace en muchos idiomas para pedir el silencio, ¿no? Shh. Vamos a practicar en diferentes palabras. Como siempre, repetí las palabras intentando imitar mi pronunciación. Shoe, show, shell, shop, Washington, sushi, cushion, wash, bush, rush, wish. A veces se pronuncia nada más con la S o la doble S. Sure, sugar, mansion, pension, tension, mission, Russian, pressure, issue. Muy bien. Las palabras que terminen en T-I-O-N, T-I-O-N o simplemente esas dos letras T-I, T-I hacen el mismo sonido. Intervention, convention, patient, nation, partial, Chicago, chef, Michigan. Nota que son algunos casos en que la CH no hace el sonido ch, sino sh. Chicago, chef, Michigan. Vicious, tenacious, ancient, conscience, anxious, obnoxious. Ahora, para la versión sonora de este sonido, sh, intenta hacer ese sonido primero, sh, y convertirlo en el sonido sonoro. Sh, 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 ¿no? Empiezo a activar las cuerdas vocales para el sonido sonoro. Sh, como en la palabra decision. ¿Listos? Vamos a practicar. Vision, television, decision, division, measure, pleasure, composure, treasure, usual, visual, casual, seizure, azure. Y con esta combinación en el color beige. Beige. Ya está, muy bien.